Mohon doa, ini Habib Maulana ulang tahun. Yang ke-11 tahun. 55, mudahan panjang umur, banyak rezeki, kabul segala hajat. Nah, ya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil 'alaihim waladdallin. Ada orang minta doakan juga. Mohon doa agar segala urusan dan urusan dilancarkan, mudahan berkah dunia akhirat, mudahan kabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan kita doakan berataan, mudah-mudahan berataan dan yang membantu seberataan juga dan yang hadir, mudahan rezekinya luas, panjang umur, dan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat beliau yang kita semua. Mudah-mudahan kabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih banyak. Alhamdulillah pada malam ini kita berkumpul di tempat ini, pembacaan rutin, dan mudah-mudahan kita semua dengan berkat Habib-habib yang ada di sini dan di mana, mudah-mudahan kita doakan juga para habaib semuanya di mana pun berada, khususan yang di sini berataan Habib Fauzi, Habib Muhammad Segap, Habib Fathul, dan Habib Ahmad, dan semuanya Habib yang di sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur, menyehatkan badan, dan mengabulkan segala hajat beliau, baik urusan hajat dunia maupun akhirat. Demikian guru-guru kita berataan dan semuanya. Kemudian daripada itu, pemberitahuan, insyaallah kita mengadakan acara Isra Mi'raj dan haul guru sekumpul dan mahaul abahulun dan mahaul kalori kita yang sudah meninggal, kita masukkan itu berataan pada tanggal 23 April malam Senin atau malam Senayan, 3 minggu sesudah disekumpul. Jadi bagus saya dihabarkan ke seluruh jagat raya lah, seberataan dihubung habari karena itu. Nah, kemudian daripada itu juga ulun minta doa juga. Hari Rabu tadi Mintu Haulun meninggal dunia. Nah, Haji Anwar bin Nasrum, mudahan sidin dapat rahmat. Nah, kubur menjadi kebun surga. Nah, dan mudahan kita berataan juga. Nah, itu. Lalu kita menyambung mengajak arah kita yang terdahulu. Esok hari Senin. Lalu apa sambungannya lah, sambungannya Udur Jumat. Mudah-mudahan kita berataan di dalam keadaan terus-terusan membesarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mintu haulun tubian. Ulun melihat waktu meninggal itu luar biasa juga. Orang ini kelihatan karamatnya itu waktu meninggal. Mudahan kita waktu meninggal diberkahi Allah Ta'ala. Karena kita ini gak ada tahu lagi.
Memang sidin lagi matan lagi anum sampai iya memang lagi mulai lagi anum iya lah iya jadi beliau itu memang lagi anum sampai ketuha gawiannya anu menyuruh kekanakan sekolah di pondok pesantren. Nah, matan anum sampai ketuha gawian sidin untuk ilmu cocok aja sidin kayak itu barakat sidin tuh menuntut ilmu aja gawian sidin itu. Jadi orang menuntut ilmu itu maka kalau kita tuh berniat menuntut ilmu sampai ke mati, barang siapa nang menuntut ilmu sampai ke matinya dalam keadaan ilmu maka orang tuh mati syahid. Nah, jadi kita berniat kita nih ke pengajian manapun berniat hendak menuntut ilmu. Nah itu sini rancak dia bocap mentuha tuh bebeh anu aja mau mati sini lah herabu sini bocap lawan anak sidin mau meninggal herabu sidin sekalinya pas meninggal anak meninggal tuh bocap hari ini gak diingat dia sidin dia anak sidin hari ini rabu nah iya pas hari ini sidin meninggal atau mudah-mudahan ada barakat kita berataan barakat orang soleh ya kalau nah kemudian daripada itu menyambung kita mujakarah kita masalah Jumat. Lalu jasidin sembahyang itu terbagi dua, sembahyang sunat terbagi dua. Yang pertama disunatakan berjamaah. Sembahyang itu terbagi dua. Ada yang disunatakan berjamaah. Yang kedua ada yang disunatakan berjamaah. Jadi kan semua sembahyang itu yang disunatakan berjamaah. Ada yang disunatakan berjamaah, ada yang kada. Lah. Sembahyang sunat yang disunat berjamaah satu. Sembahyang hari raya Adha dan hari raya Fitrah. Jadi hari raya Adha itu hari raya korban. Itu sunat berjamaah. Yang kedua hari raya Fitrah, hari raya Fitrah, hari raya Idul Fitri. Itu sunat berjamaah. Artinya kalau kada berjamaah boleh aja juga. Umpamanya kita sembahyang itulah kasiangan bangun. Hari raya kasiangan bangun, orang sudah tuntung, seorang aja bangun jam 9. Hari raya jam 9 boleh lah, sorangan aja. Cuma kadosa khotbah. Apa sorangan sembahyang khotbah? Nah, boleh aja nih tuh bibinian tuh di rumah kan sembahyang. Yang hari raya itu kan. Nah itu yang disunatakan itu. Nah sembahyangnya itu 2 rakaat. Waktunya antara timbul matahari dan gelincir matahari. Artinya habis subuh itu gelincir matahari jam 7 sampai sebelum gelincir sebelum zuhur. Nah itu sembahyang sunat. Lalu ini pembicaraan itu bang, niatnya ku perbuat sembahyang sunat hari raya Adha atau hari Fitrah 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Ini masa sunat sudah. Lapasnya niatnya usolli sunnata Idul Adha atau Idul Fitri rakaatain lillahi Ta'ala. Pada rakaat pertama disunatkan bertakbir 7 kali lain daripada takbiratul ihram. Lah rakaat kedua 5 kali lain daripada takbir qiyam. Nah itu jadi takbir berdiri itu. Nah lalu itu ngarannya disunatakan. Jadi yang pertama 7 takbir, yang kedua 5 takbir sesudah takbiratul ihram dan sesudah takbir intiqal. Lah itu maksudnya. Jadi jangan sampai sembahyang hari raya kada tahu. Allahu Akbar ya kalau. Dan disunatakan juga
menyeling daripada takbir-takbir itu dengan membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. 7 kali takbir tadi. Nang kedua 5 kali takbir selain takbir atau intiqal. Nah umpamanya itu kan sunat. Bagi takbir Allahu akbar. Kada keingatan membaca Allahu akbar, imbah Allahu akbar, tiba-tiba kita baca bismillahirrahmanirrahim yang Fatihah. Kada ingat lah. Dibuliki lah, jangan dibuliki lagi. Umpamanya sembahyang Allahu akbar. Imbah Allahu akbar itu kan baca dulu wajhil ladzi. Biasanya kan Allahu akbar. Tasbih antara-antaranya. Ini mbak Allah akbar langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lalu umpamanya ada nama menegur di belakang, mam ya. Kurang takbirnya. Nah jangan dibuliki lagi. Bila membuliki batal guru ya. Bila membuliki batal. Kenapa? Karena jadi batal karena itu takbir itu hukumnya sunat, sedangkan membaca Fatihah hukumnya bila membuliki batal. Jadi kayak apa caranya? Tarusakan saja. Ditarusakan. Ini ada yang sudah tuntung sudah membaca. Tuntung sudah membaca. Mbah waladhdallin. Rasa Allahu akbar aja. Menagur di belakang. Subhanallah, kok saya ditagur sama aja. Kok semalam orang sembahyang berkunut tuh. Kan kunut itu kan wajib, cuma ngarannya sunat abad. Cuma bila ketinggalan itu sunat ditapal dengan sujud sahwi. Kalau sudah sujud, rukuk, Allahu akbar, iktidal tuh kan, iktidal tuh baca kunut. Kada ingat, maka tarusakan aja sampai sujud. Karena ditapal sunat sahwi. Ini kada imbainya sujud sudah apa batasnya itu lah, melewati batas rukuk. Jud. Ada nama nagur subhanallah. Pabuliknya batalan sembahyang. Apalagi amun sujudnya itu haratan berdangkak. Ada nama nagur harau kunut berdangkak. Semestinya berdangkak. Allahumma hdina biman hadaita. Berdangkaknya. Nah, itu diantaranya. Nah, jadi membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar apabila membacanya antara daripada takbir-takbir itu. Nah, itu kenapa ittiba'an lin nabi, karena mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tadilah banasit tadi tuh imbah belajar. Ini diterai tadi. Dia maunya mendengar pindah kada nyaman. Artinya dasar di nyaman akna. Nah, itu. Yang penting bajikirnya itu dulu. Nah, itu. Kemudian jasiden yang kedua, sembahyang gerhana bulan dan gerhana matahari. Waktunya mulai permulaan gerhana sampai sempurna terang. Jadi gerhana itu mulai awal, makanya ayatnya panjang tuh. Niatnya aku perbuat sembahyang sunat gerhana bulan atau gerhana matahari 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usolli sunnata khusufil qamar atau khusufil syamsi rakaatin lillahi Ta'ala. Cara mengerjakannya sembahyang gerhana ini ada 3. Pertama sembahyang 2 rakaat seperti sembahyang sunat zuhur. Yang kedua sembahyang 2 rakaat dengan 2 kali rukuk. Nah, dan 2 kali qiyam. Nah, pada tiap-tiap rakaat dengan tiada memanjangkan bacaan. Nah, jadi sembahyang itu ada samaan orang. Berapa kali tadi itu? 2 rakaat, 2 kali rukuk dan 2 kali qiyam. Jadi jumlahnya itu amunnya 2 rakaat 4 kali itulah. Nah, itu. Dan yang ketiga seperti nomor 2 juga, tapi kiraatnya dipanjangkan. Inilah yang abdul. Nah, ini kan kita jarang tegawin yang ini juga. Dan kita hujuannya gerhana apabila ya kalau. Nah, itu. Bagus siapa sesekali digawe sembahyang kain supaya ada mengikut Nabi Muhammad. Nah, nilainya itu mutaba'ah Rasulullah, mengikut Nabi Muhammad itu yang penting benar.
Jadi gawean nangka itu biar halus, tapi digawe sekali barang seumur hidup. Jadi sunnah Nabi itu sekali barang digawe seumur hidup, supaya ada tanda mengikut Nabi Muhammad SAW. Biar gawean halus, ya kalau biar gawean halus, ya nangkai semalam nangkai babasuh bahera, lawan banyu, lawan batu. Sekali-sekali babasuh bahera campur batu. Coba batu bang dahulu hanya banyu. Berapa biji batu? Nah batunya 3 biji. Atau batu ganal cari buncunya. Tapi jangan jauh batunya, yang batu ganal benar. Nangkain apalagi tajam kalau pindah belokaan burit. Nah itu. Kenapa jadi menggawe itu? Mutabaah lawan Nabi. Mengikut lawan Nabi. Ini penting benar nangka itu. Makanya urusan manatu ilmu ini kada kawa dianggap enteng dan jangan begayaan, jangan beuluan mau ulu kada boleh bujur-bujur supaya dapat barakatnya barataan. Karena ilmu tuh tahulah ilmu tuh sifat Allah nang Tuhan andak di dalam tubuh Nabi Muhammad. Maka Nabi itu bertubuh dengan tubuh ilmunya Allah Ta'ala. Al ilmu nur. Nah sampai ke kita minta supaya berkah berataan. Jangan melulu lah. Nah itu. Jadi ilmu tadi penting. Sekali barang kita lawan batu, lawan banyu. Supaya ada nang kayak beudu membasuh kepala tuh. Sekali bareng kita kan kalau Imam Syafi'i itu kan nah sunat sebukuannya lah. Sunat sekali bareng hendak menggawi apalagi barataan. Nah kayak ini kan sah aja mah. Nah membasuh kepala tuh bodoh kayak ini sah aja. Sah boleh jangan aja. Paling sedikit 3 rambut sahalai kan sah aja paling sedikit. Di mana membasuh kepala ini rancak kita melihat orang membasuh kepala itu jangan di sini. Ini membasuh gulung ngarannya. Kepala yang mana? Kepala yang ini, jangan kepala yang ini dibasuh. Ini bodoh membasuh kepala peler lain. Ya kalau jadi membasuh di mana? Nah kepala dibasuh. Di tempat tumbuh rambut nang kebiasaan. Kayak apa aja amun rambut ini panjang dibasuh apa ujung rambutnya kada boleh juga karena mesti ini bibinin kan rancak bahari itu bibinin banyak rambut panjang sampai ke burit panjang kan ay buru bahari lah wah ini benar jarang rambut panjang mendahulu punya panjang rambut bibinian tuh punya panjang rambut. Nah jadi lalu membasuh wudu rambut panjang ning itu jadi culup jadi banyak boleh lah itu kada boleh jadi mesti di sini dan disunatakan membasuhnya itu ya nah kayak itu disapu ya kalau dan kada mesti jual lawan tangan di kitab itu boleh aja lawan nah ada besi pangkongan boleh cuma bapak aja ini tangan ya kah lawan hati-hati aja bodoh jangan mustakmal bodoh itu ini perlu ditampilkan karena itu penting juga orang bodoh tuh nah jangan mbak semua dilepasnya lebih pena imba dilepasnya dikenakannya pulang mustakmal gue ya kalau kata nah dialakannya nah kita boleh karena sesuatu yang sudah dipakai ngarannya mustakmal Tuhan sudah pernah dipakai tapi banyunya kurang dua kulah itu ada yang berpendapat 216 liter tapi ada juga yang berpendapat 165 liter ada juga yang banyak yang penting 2 kulah itulah. Nah kalau banyu 2 kulah boleh dicaburi umpamanya kita mau olah kolam 2 kulah cuma kalau mau olah itu jangan pas-pasan lebih sampai 3 kulah kah caburi boleh bercabur mandi junub laki bini bercabur situ
No, boleh jangan Bapak itu. Kada mustakmal. Jangan banyak nang kada ini yang bakas kada boleh tak. Kada boleh kesan bodoh. Ya kah? Mandi junub atau mandi mayit kada boleh juga mayit itu banyu nang mustakmal. Nah kayak apa aja kalau umpamanya si mayit ini junub, ini orang mati junub, imbah inya junub mati, maklum aja pengantin hanyar, guru imbah inya bahantop lawan bininya nih pengantin mati nang laki. Kenapa? Karena kekuatan gerak, mangga mati umpamanya. Imbahnya mati, wajib mandi lah. Wajib orang mati itu dimandi, hukumnya wajib. Fardu kifayah nang mandinya. Arti fardu kifayah apa? Bilanya kada cukup saikung nang menggawe, nang lain gugur dah kewajiban. Itu fardu kifayah ngarannya. Kenapa? Jadi orang mati ini jadi wajib mandi ya? Kenapa? Karenanya kada bisa mandi seorang. Ujar Rasulullah, orang mati itu dimandi, ya kan? Tapi nya junub, kayak apa nenek? Apakah 2 kali mandi kah? Pertama dulu mandi junub dulu, yang kedua mandi mayat. Kada usah, cukup aja mandi mayat sudah menggugurkan mandi junub. Amunnya 2 kali mandi, kesian mayat kedinginan. Jadi kalau orang mati, barangnya junub, kita ini kan lawas gue hidup nih. Ada orang tuh kan meninggal dunia, begitu meninggal dunia, begitunya haratan sakaratul maut, keluar mandinya ada orang. Jadi kajung butuhnya, bujur, ada yang kayak itu. Matinya kayak apa? Cukup mandi mayat. Tak ada usah mandi jo, karena mayat itu sudah menjadi apa hukum menjadi mandi, sudah menggugurkan mandi wajib tadi. Ya kalau sama orang mandi wajib, pak mandi wajib, biar kada bodoh lagi boleh sudah. Ini orang mandi junub, imbah itunya bawa sembahyang kada bodoh boleh lah, sahaja. Asal jangan menggawe pembatal wudu. Mun haratan mandi junub bagusuk-gusuk, tapi bagusuknya kada balapik. Mun balapik kada apa-apa, mun balapik kada apa-apa, amunnya balapik kada apa-apa, amunnya ada balapik, nah itu apa-apa. Mandi junub orangnya lah. Mandi junub. Tapi ini kada balapik. Nah, jangan apa-apanya lah. Nah. Umpama. Ya kah? Sudah batal tuh, sudah batal. Artinya kada boleh lagi sembahyang, mesti bodoh. Tapi amunnya kada banu, nah makanya ini perlu dibicarakan. Urusan mandi wajib ini perlu juga. Orang banyak kada tahu, amun kada dikisahkan. Karena ini banyak orang koler menuntut ilmu, koler benar, koler. Amun udah kita ini alhamdulillah rajinan, mudah kita berkah barataan. Ya. Kenapa? Nah, di antaranya nang wajib dibasuh mandi lah, nang wajib di antaranya dibasuh. Disampaikan ke Bapak Jo nenek. Sesuatu nang talindung. Ujin nang kepeli apa nang nih, nang tak kapit-kapit nang itu lah. Nang tali palipat tuh nang bilanya kada diangkat-angkat bisa kada masuk banyak. Contoh, orang lamak. Biasa orang lamak ini kan pusat itu halus. Mun inya kada dikuciknya pusatnya itu bisa kada masuk banyak, maka dikucik kayak pusat tuh nah. Kucik kayak. Ya kah? Susu bibinian. Maaf, ini cerita bukan ceroboh, tapi ini sebenarnya. Ya kan? Adanya pada. Nah. Ya. Lah. Ini nah, susu kalau kita mandi junub, susu tuh diangkat.
bujur. Susu tuh diangkat. Amun kita mandi beku-beku susu kalau diangkat, nang di bawah susu ini wajib dibuka supaya banyu masuk bipai. Ini amun kada dijelasakan, kada jelas. Itu Nabi namadakan kayak itu, bukan siapa-siapa, Nabi. Ya, thank you. Macam-macam aja. Lah diangkat. Sama kita bisa kemaluan. Apa kemaluan kita? Butuh. Nah, ini mau ceroboh jar. Bila aku pakai ceroboh kada mau datang lagi ke sini. Kadanya kayak itu, Pang. Ini supaya tahu. Kenapa? Nah, lah. Maaflah, ini supaya hukum, supaya jangan bujur. Ay, supaya tahu. Pian mbak amal sembahyang mbak ibadah 1000 rakaat semalaman, tapi mandi junub kada beres, kada sah. Diterima lah 1000 rakaat yang itu. Nah, adanya pada pena. Ini penjelasan ini perlu diperhatikan. Nah. Jadi kalau mandi junub diangkat. Karena yang di bawah sini nah kada banyu. Paham pian lah. Nang di bawah paler kada banyu. Mandi pian nah, diangkat. Dimasukkan banyu. Aku ini kada bertelanjang, Bang. Ya. Jakanya boleh pian bertelanjang sih mendahkan. Supaya jangan tak salah. Supaya jangan tak salah. Ini gara-gara kada akun bakesah nang kayak ini banyak nang kada sah mandi junub. Siapa tanggung jawab? Siapa tanggung jawab? Bocor bawa benar aja. Mungkin kisah anak ini kada tahu. Memangnya ada coklat di bulan? Nah diangkat. Susu diangkat supaya banyu masuk bibinian tuh, maaflah kada elakian kan lurus sedikit memadahkan nang sebenarnya. Munya salah tagur aja ulun masalah ini, ulungi bisa luput juara injak sama juga. Mandi bipai, nah mandi terus banyu gugur. Kalau kada, astagfirullah, kalau kada dikucik, nah maaflah ulun ibu-ibu TV nonton lah, nah waktu berduduk tuh ya, waktu berdangkak itu kan terbuka. Kalau di kitab dasar ini keterangan kitab, pian buka di PT pasti nang kayak itu. Ya kalau guru ini nang ahli baca gitu. Nah, pian di Fathul Wahab kah, di I'anah kah, di Bijuri kah, semuaan kayak itu keterangannya. Nah, ya kalau guru begitu kita buka, gimana nang terbuka nang itu, kenakan banyu. Nah, kenapa jadi malu-malu mengisahkan ini? Ini hukum. Bukan masalah ini, bukan masalah ceroboh, tapi bisa juga dikatakan begitu ya. Nah, munnya nang kayak ini dipae, kada masuk banyu, kada sasum mandi wajib pian setengah seharian pian sembahyang, kada diterima oleh Allah Taala. Dari apa? Dari Jerman. Lain. Pasuruan. Oh, Probolinggo. Iya kah? Jelas ya Allah. Nah, dibuka, dibuka. Waktu berdangkak, sama juga waktu kita buang hajat bahera. Waktu kita berdangkak, dimasukkan banyu di kerucut nang 14 yang itu nah. Tapi jangan dikucik behimat. Ini bu kucik behimat sampai sini nah. Luka buret. Makanya kuku dipotong supaya jangan sampai
panjang. Kalau panjang, kalau pina takana burit luka burit kesian. Nah, dibuka sedikit nah di mana kelihatan tuh nah. Itu dibuka sedikit aja nah. Itu kewajiban tadi supaya kena banyu. Ya kah? Ini talinga peta-peta talinga wajib kena banyu mandi junub. Makanya nah minto hidung nah mana kelihatan. Kenapa jadi supaya kena banyu itu apa? Banyu itu min nuri Sayyidina Muhammad. Di situ mantuk kebena. Jadi bila sampai ke mana banyu ke awak kita, hakikatnya menyampaikan nur Muhammad ke awak. Minta ke situ bukannya nah. Mun udu banyu bang hujan kah ada lah? Hujan kah? Kada cuma tege aja. Cuma tege. Hujan kah? Ayo sudah hujan istirahat dulu kita. Hujan kah? Hujan. Oh gerimis. Ayo jan ke sana jan. Nah. Iya kah? Nah karena kita sambung aja dah. Itu jadi sampaikan. Mudah ada manfaatnya. Mudahan selamat dunia akhirat. Mudahan berbarakah. Nah ini masalah fikih penting. Karena ilmu ini ilmu Rasulullah SAW. Supaya kita sampai ilmu kepada Nabi, amal sampai kepada Nabi. Wallahu a'lam bishawab. Minta hal minta ampun maaf lahir batin. Ampun maaf lahir batin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah maliki yaumiddin wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hujan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين على سيدنا محمد وعلى محمد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك التواب الرحيم اللهم اهدنا بمن هديت وعافنا من عافيت وتولنا بمن توليت برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحبك والعمل يقربنا بك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين تقبل الله منكم من زوال santai lo gitu.